Barışı, kardeşliği temsil eden yürekli insanlar. Geliyor işte tarihi yeniden yazacak adaylar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli Çukurca halkı, kıymetli barış anneleri, değerli gençler, milletvekillerimiz. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Halkımız HDP'nin kapatılmaya çalışması ile yeniden siyasi baskı altına alınmak isteniyor. Sindirme politikalarıyla, parti kapatmalarıyla halkımızı siyasi arenada saf dışı bırakmaya çalışanlar. Unutmayın ki halkımız ve partimiz hiçbir zaman alternatifsiz değildir. Merhaba gelê hêja, dayikên me yên biromet, ciwanên me yên çeleng şoreşger. Hûn hemû bi xêr hatin ser seraser şeva hatin. Belê, wek hûn jî dizanin ku em coremêkê bûn hewe jî li wê derê ew xwedî derkeftina pîroz dît. Em gelekî kêfxweş bûn rastî me starta xwe li wê derê da em niha jî li çelê ne. Em gelek kêfxweş in ku em gel gelê xwe yên vê derê ne jî hûn hemû dîsa bi xêr hatin ser seraser çava hatin. Hem Şemzinan'ın, hem Gever'in, hem Rubaruk'un, hem Cölemerg'in bütün temsiliyetleri olarak üçümüzün de parlamentoda olması gerekiyor. Bu konudaki anahtar Çele halkıdır. Bu konuda üzerine düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getireceğinden de hiçbirimizin, hiçbir arkadaşımızın da şüphesi yoktur. Çünkü her birliğiyle köy köy dolaşacağız. Bütün aileleri de elimizden geldiğince ziyaret edeceğiz. Ve birlikte 14 Mayıs'ta özellikle bu faşist iktidara karşı Hakkari'de ne kadar bir olduğumuzda oyumuzu yükselterek cevabını vereceğiz. Oylar namustur, namus satılmaz. Oylar namustur, namus satılmaz. Özellikle Sayın Demirtaş'ın, Sayın Dilek Hatipoğlu'nun, Sayın Leyla Güven'in, zindandaki bütün yoldaşlarımızın aynı zamanda sizlere büyük selamları var. Sizlerden büyük umutları var. Biliyorsunuz yakın bir zamanda Kobani Kumpas davasının savcısı bir müteala okudu. Orada Kürt halkı için sözde halk kavramını kullandı. Sözde dediğiniz halkın ne kadar özde bir halk olduğunu 14 Mayıs'ta sizi de faşist iktidarınızla birlikte hazırladığınız iddianameyi koltuğunuzun altına koyarak bu halk göndermesini de bilecektir. Konuşmamı burada bitirmek istiyorum. Bugün sizinle birlikte olmak benim için büyük bir onurdur. Evet, çocukluk hayallerimizin yarım kaldığı bir ilçeden sürgünlere gitmek elbette ki kolay değil. Ve tekrardan 27 yıl sonra kendi ilçeme gelmenin de aynı zamanda onurunu, gururunu bu parti bizlere yaşattı. Çukurca sizinle gurur duyuyor. Çukurca sizinle gurur duyuyor. Çukurca sizinle gurur duyuyor. Özellikle eğer Çukurca'daki genç arkadaşlarımız birlikteliklerini, dayanışmalarını büyütürse Çukurca'yı gerçekten de değiştirmeye daha yakın olacak. Bu nedenden dolayı bugünden itibaren de Çele için yeni bir sayfa açalım. Hem Kürdistan için hem Cölemerg için yeni bir sayfa açalım. Birliğimizle, beraberliğimizle büyütelim. Serkefte jimete vahyara çarda gulane emi behabdura bi ser bikevin bimîne xêr û xweşiyê da. Hevalên jin, rûspiyê me, ciwanên me yê qehreman, gelê me yê Çelê, em ji bi hemiyan dil û can silav dikin, hûn xêr hatîne, ser seran hatîne, ser çavan hatîne. Gelê me yê hêja, em meheke mimbarek dane. Meha Remezanê ye, ji vê germê de hûn rojîne jî, lê belê dîsa jî hûn hatîne keda xwe, partiya xwe, nêrxê xwe Xudan di derkevin. Em destpêkê bêjin Remezana we jî pîroz bikin, Xwedê roj newêjê we jî qebîl biket inşallah. ediyoruz. Seçim sürecine girmekle birlikte Yüksekova'da, Gever'de, Hakkari'de ve Cölemerk'te halkımızın görkemli bir Baş etsin.